Manipur the inner line permit system chatnaba haukiba chahi manga subagi ningsing thoram pangthokre waikhugi culture na Manipur si manglom da changsin ba ngamloi amat to aina punsinduna chawkhatpa ingtappa Manipur am oina ba hotna minasi haina Chief Minister Nongthomam Biren miyam da appeal tawkre Imphal gi City Convention Center da pangthokiba thoramadda Manipur da ILP chatna hannaba changsin kiba ihog da saruk yakhiba singbo Chief Minister na achamba khudol piduna ikai khumnaki Manipur Lengaki Home amasung Planning Department na sinduna pangthokiba thoramadda IDP singda thabak pinaba CMESS Special Package to Startup Entrepreneurs for Employment of IDPs under Manipur Startup Scheme 2.0 gi beneficiary singdasu Chief Minister ga wari watai sanaki thoramadda Chief Minister na makha taradun hai Manipur na India da tinkraba matungda Central Government na Manipur gi damak paikhalakkiba khwaidagi achauba thabak singi manungda ILP pirakpa sisu amani ILP haibasi chada marfu taraga manga tribal oiba state ta pifam thokpani adubu Manipur gi oinasu general population na chada yankai hen leirabasu lamdam asige yelhomi singi damak center na khanbiraga ILP asi Pirakibani haina Central Government pu Chief Minister na thagatpa phongdoke loinana ILP fangnabagi ihogda leikidraba lamjing maira sapam Robin Hood ki imung manungdasu Chief Minister na achamba khudol piduna ikai khumnaki tarmaduda sapam Robin Hood ki photo dasu lei katuna ikai khumnaki Sali bai shusi karino manga tare bai shusi karino har kada koi amat to na chungjin na bama sali personal interest am ta leina de silida border fencing class have personal interest FMR ka ta se personal interest NRC to se personal interest drug poppy mayam si na society si manga lai masi thing je personal interest state ke ba ngasi koina dai manga so bagi celebrate to se to ri ba pang thui je sumai na ma ka mamada ngasi na koi koina wari je la ka da mi ro na celebrate to ba da Tabuk tuning asi kanam na bagi ay gitika ginate levak sibu kamain kan gedege yes suggestion review advice review kari kane Biren Delhi satta ba CM na Delhi satti do mayum mai chak bagi mi ma mang bagi lai ni de kramai se tu no ma nungai na moi ko na khan bi mo ta ai khoi gi mai tai marak tagi karem nai ne ko bi ratan satti ne